Ini motor apanya tahu? Nggak enak dipakainya, kurang tapi anu ini nggak resep dipakainya ini motor. Elah, bannya bocor apa kali ya? Ilok bensin habis ini. Bensin kali habis ini, gua rasa sih ini bikin berbet ini motor. Mbak. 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 Astagfirullahaladzim, Tong. Lu kalau masuk kebiasaan, gak pernah salah lu, Tong. Lagian dipanggilin dari tadi mana kagak nyaut-nyaut. Lah, gua lagi ngeliatin ini motor, bingung apanya tahu, dari tadi gak enak gua pakai, Tong. Apanya? Gua rasa rantainya ini kendor ini, Tong. Lah, motor metik ada rantainya, Mbak. Sepeda, Tong, yang jelekan aja, ada rantainya pergi motor. Iya paham, tapi ini kan motor modern namanya metik, nggak pakai rantai, pakai pendel. So tau lu, lu kan bocah baru kemarin. Tuaan gua kemana-mana, Tong. Ini ngapa lagi muka kusut begitu? Bocah, malu sakit. Bocah? Heeh. Rasain kan lu, Tong? Jadi orang tua. Anak sakit, makan kagak enak, tidur kagak pules, mau ngapa-ngapain kepikiran anak. Jadi gimana? Ada pinjam duit kagak? Saya pinjam dulu kek. Lu butuhnya berapa emang? Ya terserah bapak dah, yang penting buat bawa bocah ke rumah sakit, kagak enak dong. Marah bini udah marah-marah juga lagi dah. Ya, Tong. Gua sih namanya buat cucu atu-atunya. Ada sini, gue hitung dulu sekarang. Buat bawa ke dokter lo. Lah, kucing. Lah, berapa? Gimana dapet kucing gua? Ya, ini habis bayar itu. Nah, Bawa tuh bocah berobat, bener baik. Makasih ya. Ya, Terus saya pamit dulu. Gua pengen berak nih. Tong, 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 taruh, Tong. Anak lu sakit apaan itu? Sakit gitu. Nah, gua dikalian anak bocah.